Nunga ias jabu, jadi ingot molo naeng masuk ho, jolo buka sipatum da. Olo, Oma. Kapal terbang mendarat. Kaleb! Nga dipaboa Oma asa dibuka ho sipatum kan? I do. Kan nga loja Oma paias jabunta on. Molo diida Oma on, songon dia ma pangkilalaanna? Sala ma au, Bapa. Ndang pola boha. Antong, beta ma rap tapaias. On ma, gabe loja ma hita kan? I do. Diboto ho do, molo diulahon ho hata ni Oma i, ndang loja be hita songon on. Amang, molo disuru ho, na holong do rohanami tu ho, jala asa denggan do ho. Diingot ho do tingki panombaon na sasaripe hita? Sian buku Epesus. Pasal piga tahe? 6. Tutu, malo do ho. On ma na dipangido Jahowa. Angka anak, songon ho Kaleb, oloi hamu ma angka natuatuamuna asa martua ho. Ala ni i, ingkon tangihononmu do oma dohot bapa. Nga rade be, beta na mangan on. Beta, mangan ma hita. Olo, Bapa. Atre, atre. Oke, torus. Ne, ne, ne. Oke, stop. Ne, ne, ne. Hei, unang hona au. Sorry. Bongkar muatan. Agoi, Amang. Kaleb, Kaleb. Buat bukum, laho panombaon sasaripe hita. Jolo padenggan on, annon madabu jolma. Ingkon tangihononmu do oma dohot bapa. Agu, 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 agu. Mauliate da, las hian rohangku molo burju ho. Beta, nga dipaima kakak dohot bapak hita. Sopia, aha do na diida ho di gambar on? Denggan ma, nga disombe hita sude. Tapungka ma ulaon on marhite tangiang.